Kita berdoa. Terangkat pujian, syukur dan hormat hanya kepada Dia Bapa di surga. Ucap syukurlah kami jemaat mulia yang ada, yang diberkati dengan kuat sehat, dan pada saat ini kami ada dalam ibadah di rumah yang kudus. Dan lewat ibadah ini pun kami boleh memberikan persembahan, baik yang kami beri lewat sampul-sampul syukur, tetapi juga dalam kantong persembahan. Tuhan Yesus berkati, kuduskan setiap persembahan yang kami beri, biar kiranya boleh terpakai baik untuk pekerjaan pelayanan yang ada. Bapak juga yang memberkati setiap tugas kerja, usaha mata pencarian kami, dan senantiasa boleh kami dapatkan, dan itu juga boleh dipersembahkan hanya untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan Yesus. Berdoa buat setiap